My beautiful people, no be small matter the one wey we dey see for social media. In fact, the one wey I dey hear, e come dey spread like fire. I say for dry bush like this, when weather dey, you know, very hot, those dry season, those harmattan period, say e get as you go take light matches for bush, the thing go come dey spread. That's how you go know say even fire sabi run pass air, my people. Hey, no be small matter. So with wetin we dey hear o, no be small matter for where Juju Austin and Yul Edochie dey. Una know say for this matter, since wey Yul Edochie carry Juju Austin come out for social media, believing say if he introduce am, say the whole world go begin dey worship them, like man wey be Odogwu. And as Queen May Edochie come kick their neck comot for the Odogwu, you know, Odogwu polygamy, since that time they never get themselves. My people, we come dey hear say Juju Austin right now, with wetin I dey hear, dey try impossible best, my people, to fix herself. Understand, my people? Una don already know say Sarah Martins confirm this thing give us now. This is what I want tell una. Say the reason why Juju Austin wanted Yul Edochie to introduce her to the world, he believe say Yul Edochie star. Understand? Una know say Yul Edochie na celebrity now, na hot celebrity those days. So say Yul Edochie star go now reflect on her own. Understand? So two of them go now come together. They do all those social media marriage kind of a thing. You know, those lovey lovey wey Veekee James and her husband dey do. Na wetin they try that first time, if una go fit remember. For beginning, my people, that time when they come dey dance for social media, before and after Kambili kpai, understand? So those things wey they dey do, na wetin, you know, they plan to do. But una know now, people no gree, you know, look their face, my people. So Juju Austin, since that time, and Sarah Martins, since that Sarah Martins, because na wetin dey make me confirm this gist wey I wan give una right now. Na why I wan refresh una memory. Say Sarah Martins come now dey tell us that time, say, you know, when he quarrel with Juju Austin, he come now dey tell us say Juju Austin wanted, say after Yul Edochie don already introduce her to the world, say brands go now come meet her, he go now dey get endorsement, him page go now become busy, understand? So as that thing now come crash, as in that her, you know, plans come crash, as people no come now recognize am, people come begin dey give am gbas gbos on social media. Na wetin come now make her that time to tell Sarah Martins to help her, you know, give her the endorsement of her own brand, so that he go come now become Sarah Martins brand ambassador, my people. But person wey no get strength, na as they give am money, he come now chop the money, swallow, till today, my people. So as matter come be, for wetin we dey hear for social media right now, say Juju Austin never still back out. Yes, she never still back out, so she still dey find way to make sure say her life change for good. Understand? She still dey plan so hard to make sure say people go recognize am. Understand? She dey try her possible best to make sure say people go forget everything wey don already happen, come now accept her as Yul Edochie wife. And na why she dey go to every extent right now to make sure say that particular plan come to pass. So my beautiful people, before I carry matter dey go, I go hail una, my people. I just say make I refresh una, understand, so that if I go dey give una this gist, una go now dey understand why I decided to lay that foundation first. But make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence, believe me, guys. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on, so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this will also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, no be small matter. So as I dey tell una, say Juju Austin dey plan, you know, he dey try impossible best, and he dey plan very well to make sure say she go stand for social media. People go dey remove cap for her. As matter be now, with wetin we come dey hear, my people, they come dey tell us say Juju Austin dey find way, understand? Una know say Queen May Edochie yesterday just dey show off all the goodness of her brand, understand? Which I don already tell una that time, understand? Plenty, plenty times, even as that yesterday that she made that video, I also posted it for the US fans of Queen May Edochie for una to know say true true say Queen May Edochie dey come United States of America, my people. So as the thing come now dey trend, a lot of bloggers also carried that news because everybody was so excited to see Queen May Edochie happy. Understand, my people? So as matter come be, we no know say this thing don already dey pepper Juju Austin o and their cohorts. That is her fans. Even as I made that Queen May Edochie post yesterday on Facebook, surely Facebook, that Facebook, say some of people wey dey support Juju Austin come there, come dey write a lot of things. Understand, my people? No be small matter. So we come now dey hear say Juju Austin say him dey find way to also dey travel. Understand? Because una know say even Sarah Martins, even why Sarah Martins dey drag Queen May Edochie that time, say Sarah Martins still dey admire Queen May Edochie because everything wey she dey do right now on social media, na wetin Queen May Edochie dey do. Queen May Edochie dey mind her business. Queen May Edochie dey travel go abroad. Queen May Edochie wey we know, dey just dey mind her own brand to make sure say she grow for her own self. Understand? So as Juju Austin and Sarah Martins now come get issue, Sarah Martins sef come still want to dey act like Queen May Edochie. She come first go China. She first go, you know, a lot of countries to go bring her own brand. As matter be right now, say Sarah Martins even sef don already get brand name, understand, more than what she used to have before, you know, when she was with Juju Austin. So maybe that was their plans those days. So Juju Austin say he wan go line up, go dey, go China, go dey bring her own brand o, my people, and she go now dey market it for herself. She go now come become her own brand ambassador. My people, since brand no dey gree sign her, my people, no be small matter. Then the thing now wey dey there be say, if Juju Austin go, you know, go to the extent of going to China to buy a lot of goods on her name, now brand it, understand, with her own name, with her full chest, she now carry am come her own social media, come dey market am. I don't know how many people wey go buy o, because even that time wey we come dey hear say they wan open a pure water business, even as that time, I no do that work, understand? But I hear for social media say Juju Austin and Yul Edochie want to open a, you know, what's the name again? Pure water business. As I even go dey see a lot of, you know, bloggers dey carry the news. And now say make I read people's reaction towards wetin they feel concerning Yul Edochie and Juju Austin bringing in, you know, water, you know, for people to drink. My people, people come now begin to wash their palates hand for the comment section. Come dey talk say, even though that thing na true, say they no go patronize Yul Edochie and Juju Austin. Say lie lie, they no go fit use their own money buy any brand wey Juju Austin and Yul Edochie get o. Like play, like play. If you see comment, if una see, no be small dragging o. People come begin dey drag them. Come dey talk say na because they be simile, and people dey talk say simile means water. Understand? Say maybe social media people say maybe that water wey they dey worship, they wan come bring for market. Hi, my people, no matter. People come now begin dey talk say they no go fit. Understand? They no go fit, you know, patronize Juju Austin and Yul Edochie. So right now, with wetin we dey hear presently concerning Juju Austin going to China to get her own branded goods, and with what we dey hear, the money no even dey on ground. She dey find way to get the money, understand, my people. So if she now go to the extent of borrowing money to start up this business, and now she now carry am come on social media, people no gree buy. Ha, my people, no be small matter. Na big loss o. Una know say the 1 million naira wey she take from Martins, wey she no even pay till today, na one man come clear the debt for her. So if she now go borrow money, understand, to take pepper people, and the thing no come now pepper, understand, my people, maybe she now carry the money, go do her own brand, come back, the thing no gree sell. How she go now get money to pay people back? That is wetin I come dey ask when I hear this gist. As the gist don dey fly all over social media, I come dey ask say, if Juju Austin now go say she go borrow money now to come become like Queen May Edochie, just like the way wey Sarah Martins dey try her possible best to fit in, understand, to mind her own business, you know, to have her own brand, and Sarah Martins wan follow her. I'm not too surprised o for that Sarah Martins own, because she herself don already start, as in she get business before, understand? And wetin she dey plan out na wetin she learned from Queen May Edochie. I can boldly tell you for that. Say Sarah Martins is also emulating Queen May Edochie, and maybe that was their plan those days wey they dey in good terms. That is Juju Austin and Sarah Martins. So as Sarah Martins don already, you know, kick off with her own, because she get business on ground, she dey do well for herself before, understand? So e no go even hard her at all, at all. And she don already get name, and she now come dey dey on her own o. People come now begin dey patronize her since she, you know, stop to dey follow, you know, Juju Austin, my people. And Juju Austin now wey be the master of the master wey come scatter the marriage of person, and people come dey point her hand. She now wan come do the packaging of person wey no do anything for social media. You know, people wey fit do that na people wey their hands dey clean. Na people wey fit succeed for that kind plan. So if Juju Austin now go borrow money and people no gree buy, who go now pay the debt for her? My people, no be small matter o. As I hear this one, I say no be small matter. I say Queen May Edochie just dey teach people lesson. Even person wey believe say she wan teach her lesson, Queen May Edochie don already teach them lesson. Say in this life, say na yourself you know. Say no matter what, say make you focus on yourself o. Say na your body you know, your business na wetin be your own priority o. Say your priority of being happy no even dey for person hand. E no dey for man hand, e no dey for woman hand. Na you yourself wey dey listen to me now, na you get your own happiness. Na you go still make yourself happy, my people. So as matter be, as I hear this, I say, say make I carry am come tell una. Say we don already hear another one. Say Juju Austin dey plan to become a business woman. I come now dey ask, if she become a business woman, who go buy the goods? Hey, my people, no be small matter. Abeg, na here I go stop o. Do have a nice day, my beautiful people. Bye.